وعلمنا بما علمتنا إنك أنت السميع العليم. Рамадан ай деген заманда эсибизге тюшген затладан биринчиси окъуна, башхаладан алгъаракъ окъуна, бут десек да, ётюрюк айтырыкъ тюйюлбюз. Рамадан ай ол Къуранны айыды. Аллаху Субханаху уа Тааля сыйлы китабында айтады: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». Аллаху Субханаху уа Тааля айтады: «Рамадан ай, анда ийилгенди, тюшюрюлгенди Къуран», — дейди. Къуран адамлагъа ачыкълыкъ эм тюз жолну кёргюзтген, терсликни бла тюзлюкню ортасын айырыучу, дейди. Аллаху Субханаху уа Тааля Рамадан айда, Къуранны Рамадан айда тюшюргенме, дейди. Рамадан ай ол Къуранны айыды. Аны ючюн Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам кесини хадисинде айтады: Джибрил алейхиссалам хар жылдан Рамадан айда бир кере къайтартдыра эди, ахыр жылында уа эки кере къайтартдыргъан эди, дейди. Энди Къуранны эки кере къайтартдыргъан эди. Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам хафиз эди. Къуранны кёлден биле эди. Энди анга сейир этген болмаз. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам Къуранны кёлден биле эди. Анга къуру Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам къой, асхабланы асламысы да дейик, хар ким билгенлерине кёре. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам хадисинде алай айтады: «لا حسد إلا في اثنتين». Зарлыкъ, сукъланыу, зарлыкъ демейик, сукъланыу жокъду, жангыз да эки затда болмаса, дейди. Сукъланыу эки затда болмаса жокъду, дейди. Энди жокъду дегени болмазгъа керекди, ол эки затда болгъаны айып тюйюлдю. Сукъланыргъа, ол эки затда сукъланыргъа боллукъду. «رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار». Аллаху Субханаху уа Тааля биреуге Къуранны бергенди, ол а аны бла кечесин да ётдюреди, кюндюзюн да ётдюреди, дейди. Энди кечесин да, кюндюзюн да Къуран бла ётдюреди, дейди. Аллаху Субханаху уа Тааля, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам былайда Аллаху Тааля биреуге Къуранны бергенди, дейди. Къуранны биз алмайбызмы? Биз юйренебиз. Адам кеси юйренеди Къуранны. Алай Аллаху Субханаху уа Тааля юйретеди. Аллаху Тааля кимге сюйсе, анга юйретеди. Аллаху Тааля кимге берсе, деп андан айтады Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам. Ол а аны бла кюндюзюн да Къуран бла ётдюреди, кечесин да Къуран бла ётдюреди. Намаз этип, Къуран окъуй, намазда ётдюреди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтады: «اقرؤوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Къуранны окъугъуз, дейди, керти да Къуран къыямат кюнде кесини иелерине шафагъатлыкъ этип келир, дейди. Къуранны окъугъуз, Къуранны окъугъуз, Къуран къыямат кюнде Аллахны аллында шафагъат этип келир, дейди. Къуранны окъургъа боллукъду бир ненча себеп бла. Окъугъан заманда бир ненча себеп бла окъургъа боллукъду. Биринчиси, энди окъуп, окъугъанынгдан сууаплыкъ алыргъа, окъуп, магъанасын ангыларгъа, окъуп, кёлден билгенинги къайтарыргъа. Ол юч тюрлю себеп бла окъургъа боллукъду Къуранны. Къуранны окъуйса, ангыламай эсенг да, сууаплыкъ алыр ючюн деп. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам кесини хадисинде айтады: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة». Ким Аллахны китабындан бир харфны окъуса да, анга аны ючюн сууаплыкъ болады, дейди. Алиф, лам, мим харфды деп айтмайма, алиф харфды, лам харфды, мим харфды, дейди. Хар харфы ючюн сууаплыкъ аласа, дейди. О, ангыламасанг да, жангыз да сууаплыкъ алыр ючюн деп Къуранны окъуйса. Экинчиси, магъанасын ангыларгъа кюрешген. Экинчиси, магъанасын ангыларгъа кюрешген. Сёз ючюн, Къуранны окъуйса, тафсирни окъуйса. Энди бизни юсюбюзден айтылгъан заманда, Къуранны окъуйса, кёчюрюлгенин, магъанасы кёчюрюлгенин окъуйса да, ангыларгъа кюрешесе. Ангылап, ол магъанасын жюрегинг бла ётдюрюрге кюрешесе. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Санга тюшюргенбиз китапны, берекет китапны, аны юсюнден сагъыш этер ючюн», — дейди. Энди аятларыны, магъаналарыны юсюнден сагъыш этер ючюн, эсгериу болур ючюн мыйылары болгъанлагъа, дейди. Аллаху Субханаху Тааля мыйылары болгъанлагъа Къуран ол берекетли китапды, ол эсгериуду, дейди. Аны ючюн айтады. Ибн Къайим айтады. Ибн Къайимге дери да асхабладан Ибн Масъуд, Абдуллах ибн Масъуд айтады: «Жюрегигизни излегиз юч затда», — дейди. Къуран окъугъанда, зикир этгенде, эм кеси аллыгъызгъа сагъыш этип, кеси кесигиз бла къалгъанда, дейди. Ол юч заманда жюрегигизни излегиз, тапмасагъыз а, Аллаху Таалядан жюрек тилегиз, дейди. Жюрекни ол юч затда излегиз. Къуранны окъугъанда жюрегигизни анда излегиз. Нек дегенде, ол магъаналары бла, магъаналарын ангылап, магъаналарыны юсюнден сагъыш этген. Бир устазым айта эди. Къуранны, дейди, жаш заманымдан башлап окъуп, ангылагъанымы тафсир этип жазып турама, дейди. Энди кесим кесиме тафсирни жазып турама, дейди, тетрадлагъа. Сора дагъы бир 10 жылдан биягъы жангыдан этеме, дейди. Энди бир къауум замандан биягъы жангыдан тафсирин жазама да, хар жазгъаным, ол жылла бла хар жазгъаным бири-биринден башхаракъ, бири-биринден байыгъып, бири-биринден терен болуп барады, дейди. Энди къаллай бир окъусанг да, аллай бир ол ангыламай тургъан затларынгы ангылап бараса, кёрмей тургъанынгы кёресе, эслемегенинги эслейсе. Аны ючюн Къуранны магъаналарын окъуп кюрешсенг, сёз ючюн, тафсирни кёчюрюлгенин, хар окъугъанынгдан жангы зат ангыларыкъса, дейди. Жангы зат эшитириксе. Бир кере окъугъанма деп къалыргъа керекмейди. Къайтарып окъуп турсанг, къайтарып жангы магъаналарын, жангы мюйюшледен дейик, биринчи кере ангыламай къойгъан, юсюнг бла ётюп кетгенни экинчи кере ангылап, жангы магъана бла кесинги жюрегинги байыкътырыкъса, дейди. Андан сора ючюнчю тюрлюсю, ол да кёлден билген. Кёлден билген, неда билгенинги къайтаргъан. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «تعاهدوا هذا القرآن فوالذي نفس محمد بيده لهو أشد تفلتا من الإبل في عاقلها». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Бу Къуран бла байламлыкъ жюрютгенлей туругъуз, — дейди, — къадалгъанлай туругъуз, окъугъанлай, къайтаргъанлай туругъуз. Мухаммадны жаны кимни къолунда эсе да, аны бла къаргъанама, — дейди. — Жюгенинден ычхыннган тюеден эсе къатыды муну кетиую», — дейди. Энди Къуранны къоюп къойсанг, къайтармагъанлайына, жюгенинден ычхыннган тюеден эсе бек къачады, дейди. Бек кетеди, бек унутулады, дейди. Аны ючюн къайтаргъанлайына, кюрешгенлейине туругъуз, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам башха хадисинде айтады: «Сизден биригиз межгитге келип, эки аятны ангыларгъа неда окъургъа, — дейди. — Аллахны китабындан эки аятны окъусагъыз, ол анга ахшыды эки тюеден эсе», — дейди. «Ючюсю юч тюеден эсе ахшыды, — дейди. — Тёртюсю тёрт тюеден эсе ахшыды, къаллай бир санасагъыз да», — дейди. Энди Къуранны межгитге келип, сизден биригиз межгитге келип, сёз ючюн, намазны аллында Къурандан, Аллахны китабындан эки аят окъусагъыз, ангыласагъыз, ол сизге ахшыды эки тюеден эсе, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам муну кимлеге айтады? Асхабларына айтады, араплылагъа айтады. Араплыланы эм сыйлы мюлклери ол тюе болгъанды. Ол эм сыйлы мюлк, Эки аятны окъуп ангылагъан хайырлыды эки тюенг болгъандан эсе. Энди эки аятны окъудунг, ангыладынг, эки тюе. Юч, юч тюе. Беш, алты, жети, 10, 20, 100 сюрюуле. Сууаплыкъны юсюнден айтханда, сюрюуле. Абдуллах ибн Масъуд айтады: «Алейкум, къаты болугъуз, биргесине болугъуз, эки дарманнга къаты болугъуз», — дейди. Эки дарманнга къаты болугъуз: Къураннга бла балгъа. Эки дарманнга къаты болугъуз: Къураннга бла балгъа. Къуран жюреклеригизге дарман, бал чархыгъызгъа дарман. Ол эки дарманнга къаты болугъуз, дейди. Мухаммад ибн Каъб айтады: «Ман къараа аль-Къурана муттиа би акълихи ва ин балагъа 200 сана». Ким Къуранны окъуп турса да, дейди, ким Къуранны окъуса да, дейди. Энди Къуран окъугъан аны тёресинден болса, дейди, ол къууаныр, ол хайырланыр акъылы бла, жыл саны 200-ге жетсе да, дейди. 200 жылгъа дери жашаса да, акъылы жеринде туруп, акъылы бла хайырланнганлайына турур, Къуранны окъугъан кимни тёресинде болса, дейди. Аны ючюн айталла асхабла да, аланы ызындан келген табиинле да: «Къураннга къарагъан окъуна дарманды кёзюнге», — дейди. Энди мусхафны ачып, ары къарагъан окъуна, окъугъан демейди, къарагъан окъуна кёзюнге дарманды, дейди. Энди окъугъан а кёзюнге дарман болады, акъылынга дарман, жюрегинге дарман. Аны ючюн Къуранны окъугъан хар кимни кесини хар кюнден юлюшлери болгъанды, Къуран окъугъан. Хар кюнден кесине ма быллай бир окъурукъма деп юлюш алып турады. Ол юлюшню къуру окъугъанлай, къутултмагъанлайына, кесине тёре этгенлейине турады. Кими юч кюннге бир кере окъуй, кими жети кюннге бир кере окъуйду. Имам Ахмадны жашы айтады, Абдулла: «Хар жети кюнден эки кере Къуранны окъуп бошай эди», — дейди. «Бирин кюндюз, бирин кече», — дейди. Энди хар ыйыкъдан эки кере Къуранны окъуп бошай эди, бирин кече, бирин кюндюз, дейди. Имам Шафии, энди бу асыры былай уллуду да, кючлюдю да, бизни акъылыбызгъа сыйынмайды. Былай айтхан заманда да, ийнанайым да, ийнанмайым деп алай айтама кесим окъуна. Асыры бизни кибиклеге, былай, къалай айтайым, кёкде учуп айланнган бир затды. Хар кюнден бир кере окъуй эди, дейди, Къуранны. Бир кюннге бир кере Къуранны окъуп бошай эди, дейди. Рамаданда эки кере окъуй эди, дейди. Хар кюнден. Аны ючюн айтама. Бизге анга ийнаннган окъуна къыйынды. Ийнаннган окъуна къыйынды. Аны ючюн Къуран бла кюрешгенлени къылыкълары олду. Абу Алия айтады: «كنا نعد من أعظم الذنب أن يتعلم رجل القرآن ثم ينام لا يقرأ منه شيئا». Абу Алия айтады: «Биз уллу гюнахха санай эдик», — дейди. Энди уллу демейди, деменгили гюнахха санай эдик, дейди. Деменгили гюнахха санай эдик адам Къуранны юйренип, сора андан бир зат да окъумагъанлайына жукъласа, дейди. Энди кече туруп аны бла намаз этмегенлейине жукълагъанны биз деменгили гюнахха санай эдик, дейди. Энди ол асхабланы заманларында, табиинлени заманларында ол уллу затха санала эди. Уллу гюнах этгеннге санай эдиле кеслерин, кече туруп тахаджуд этмегенни. Аны ючюн табиинледен аты эсиме келмей бусагъатда. Дерслени биринде бир сагъыннган эдик. Кече амалсыз болгъунчугъа дери намазда сюеле эди, не къыйнайса кесинги былай дегенде уа, Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары сунмасынла Аладан сора Мухаммадны умметинде эркек уруу къалмагъан деп сунмасынла деп сюелийди, дейди. Энди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары сунмасынла, ол табиинледенди. Аладан сора эркек уруу болмагъан сунмасынла Мухаммадны умметинде деп айтыйла, дейди. Энди алагъа оздурмайбыз деп. Аллаху Субханаху Тааля бу сыйлы айны, Рамадан айны, хар кюнден кесибизге бир юлюш этип, окъуп, ол юлюшню Рамадандан сора да бардыргъан къулларындан Аллаху Субханаху Тааля этсин. Окъугъаныбызны хар харфы бла сууаплыгъын Аллаху Субханаху Тааля сууаплыкъ базманыбызгъа салып, аны бла къыямат кюнде окъугъанынг бла бирге кётюрюлюрсе деген къулланы ичинде болурча Аллаху Субханаху Тааля барыбызгъа насып этсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.